beno nyonso, batata, bamama, journal télévisé en kikongo facile ya kilumbu ya bubu me banda avec impact na idéologie. Mais na présentation mobimba kutu, ekosa mpo bozozwa femme noire, femme africaine. Ye nani? Grâce Disasi. Mpo na lelo, yango ebandi. Bon début ya mois ya décembre na balandi nyonso ya journal télévisé ya Kikongo Facile. Mbote na beno babisika nyonso beno me bakama samu na kulanda journal télévisé ya Kikongo Facile, kisika nini beto ke pesaka beno ba information ya vrai pe ya sûr, mais kaka na ndinga ya Kikongo Facile avec impact na idéologie. Samu na kilumbu ya bubu, beno zaba ti président de la République Joseph Kabila Kabange, yandi me signer ordonnance présidentielle portant convocation ya dialogue ya me luta avec impact na idéologie. Beno landa reportage ya Olivier Lola. Mes chers compatriotes. Président de la République Joseph Kabila Kabange kwiza signer ordonnance présidentielle mosi kuna na kulomba ti dialogue kusalama na kati ya insi na beto. Ya me kutuba ti kilumbu ya le 30 novembre 2015, ya kwiza signer ordonnance, ya me tuba ke comité préparatoire mosi ke tela mise en place de sorte que dialogue ya kusalama na mutindu mosi ya kitoko. Ya kuzaba kele ti comité ya ta kukota na kisika 10 jours après ordonnance présidentielle yayi ya me katuka kusigner. Ya me kutuba ti ba membres mingi ta kukota na kati ya dialogue yayi, yina ta vanda, bo ta kualiser bo na kati ya comité préparatoire yayi ta kuorganiser dialogue awa na kati ya insi na beto. Ya kuzaba kele ti société civile, majorité présidentielle na opposition, bo nyonso ta vanda kimvuka samu na kusola makambu ya insi na beto, samu ntombosolo ya insi na beto kukwenda ntwala na mutindu mosi ya kitoko. Ya kuzaba diaka kele ti na kati ya comité yayi, ntangu bo ta kusala yo, bo ta kabisa ba na bandambu na ndambu samu mayele nyonso bo ta basisa, bo nyonso bo kuvukisa na kusala que insi na beto kukwenda ntwala na mutindu mosi ya kitoko. Pidi yayi nde yo ke vandaka. Les divergences à ce propos n'ont jamais été réglées. Parti politique AJUR, beno zaba ti ba me sala déclaration na bo kilumbu ya bubu, ba me kuaccepter dialogue ya luta kitoko awa na bwala na beto République démocratique du Congo. Beno landa reportage ya Claude Mavinga. Déclaration politique de l'Alliance générale pour les intérêts de la République, AGIR en sigle. Beto parti politique Alliance générale pour les intérêts de la République, bampangi ya luzolo, façon kaka tradition ya bwala na beto République démocratique du Congo, beto me zaba beto ke sololaka na inti ya inti. Donc, yau yina mambu masolo ya dialogue, ya ke na kulomba ba Congolais nyonso basangana, samu beto zaba nini beto lenda sala, samu ti bwala na beto ya kwenda na ntwala. Yau yina beto, parti yayi, parti jeune me kwiza butuka, par rapport ya ba intérêt ya République, il faut kaka beto soutenir masolo me tadila dialogue, samu ti na kati ya dialogue, na kati ya kinzonzi kisika bato ke sololaka, kisika nde masolo ya mayele ke bimaka, pe ya ke zaba sala que bwala ya kwenda na ntwala. Donc, beto na kubokila bampangi nyonso, surtout bampangi ya AGIR, bau nyonso ba soutenir dialogue yayi vandaka ngindu ya mfumu ya insi, Joseph Kabila Kabange. Beto me banza ti na manima ya dialogue, mambu ya mbote ke zaba kubima, masolo ya ba élection, masolo ya ifaso, samu beto zaba vwanda kintwadi, samu beto ke na besoin ya paix, samu na paix nde beto ke zaba kutunga Congo ya nouveau, na paix nde beto ke zaba kwenda na ntwala. Donc, AGIR, beto ke na kutula maboko to kutula poids na yina me tala masolo ya dialogue, samu beno me solola na inti ya inti, mayele ke butukaka, pe bwala ke kwenda na ntwala. Politique du parti AGIR. Ba me kuta muntu ya kufwa na avenue Tumbumani, kuna na quartier Yolo Nord, na commune ya Kalamu, bampangi ya 25, me sala mpasi. Beno landa reportage ya Cédric Kalemba. Seke diambu, seke bien ve, bampangi ya Vincent. Awa beto kele ke na avenue Tumbumani na Yolo Nord na commune ya Kalamu kaka, na mpila beno ke na kumona awa bantu me fuluka pelele. Ba me kwisaka bo kutala match ya Renaissance V. Kansi ba me kwisa kukutana na ebembe mosi awa na mpila beno ke na kumona awa na suka ya me sala mpasi kuzaba ve kana nani me kufwa yandi. Yayi nyonso beno ke na kumona awa ya kele kaka insécurité selon population. Ba me tuba ti na commune ya Kalamu, insécurité ke na kurégner bilumbu yayi na mutindu mosi ya kutubila ve. Courant kutu ya ke vandaka ve. Kana courant kukwisa na 0 heure, ba me baka na 4 heures. Donc insécurité totale côté yayi kwaku na Kalamu. Yau yina ya ke na kucauser ba crime ya play. Beto monaka aussi présence ya bourgmestre ya commune ya Kalamu, ba kwisaka vwanda samu na kusala ba enquête de façon que ba nata ebembe yayi ba kwenda na yau tii na morgue na mpila beno ke na kumona awa. Sambu na yo, beto ke na kulomba kaka bamfumu ya la police ya bwala na beto République Démocratique du Congo. Beto me zaba que awa na ville province ya Kinshasa, insécurité me vutuka totale na mutindu mosi ya kutubila ve. Surtout beto me kuma na mois ya ba fête, bampangi ya Vincent, beno vandaka vigilant. Kana 19 heures to mpi 21 heures kumina nge kisika nge basikaka, lala kuna. Au lieu nge kwi vutuka et puis na manima na yo courant mpi ke vandaka ve na Kinshasa, ya ke causer ba kisumbula to mpi ba dégâts ya play ya kele mbote ve. Côté ya la police, beto ke na kulomba na beno kaka beno kurenforcer yau samu ti population ba vivre na mutindu mosi ya kitoko to mpi ba fêter na mutindu mosi ya bien. Ya play ya kele mbote ve. Beto bikala kaka na mambu yina me tadila mafwa. Beno zaba ti kuna na quartier 2 na commune ya Ndjili, muntu mosi diaka me kufwa, mais population to mpi ba camarades ya yandi ba me kwenda kusala désordre kuna kisika nini ya vandaka kuvwanda to mpi na famille. Samu na nini beto ke zaba ve. Beno landa reportage ya De Chris Atoika. Population yayi beno ke na kumona awa, bampangi ya Vincent, beto kele na avenue Kikwama numéro 20 na Ndjili quartier 2. Kaka na mpila beno ke na kumona awa, bantu ke na kudila. Ba ke na kudila nini? Mwana bakala mosi ke vandaka awa na kati ya lupangu yayi, Chris, nzokande ya me kufwa. Mazono ba vandaka na ba camarades na yandi kintwadi, tellement que ya ke vandaka jeune mosi ya courageux, ya ke salaka nkutu ba mitraille na yandi na manima ya université Révérend Kin, kuna na quartier 1, toujours kaka na commune ya Ndjili. Ba me vanda kaka play o crise. Na ntangu ba me kunata yandi kuna na hôpital, nzokande Chris me kufwa. Beno tala mutindu nini ba camarades na yandi ba me kufâcher. Ba me kwisa kusala sabotage kaka na mpila beno ke na kumona awa. Ba me buka mur, ba télévision kutu moyen ya kutubila kele ve. Donc ba bima nyonso ba kutaka na nzo, sabotage nde sabotage kaka na mutindu beno ke na kumona awa. Sambu na yo, beto ke lomba na bantu nyonso tu ke salaka ba bima ya play, ya kele mbote ve. Beno zaba ti ba ke tubaka, Nzambi nde muntu ke pesaka, yandi mpe muntu ke bakaka. Ya me baka moyo ya Chris, yandi mosi me zaba samu na nini ya me baka yau. Ya play kukwisa kusala ba désordre ya kele mbote ve. Chris me fwa, mais dépense me bikala na manima, ba mur faut ba tula, ba sumba ba bima ya mutindu na mutindu, yina be me kufwa awa na kati ya lupangu yayi. En tout cas, play ya kele mbote ve. Beto kwenda ndambu yayi kuna na commune ya Kimbanseke, bayina me zaba route Mokali mutindu yo kele ya kubeba na mutindu mosi ya kutubila ve, kubanza Soambanza tii na pont ya Mama Bobila Dao. Beno tala mutindu nini nzila saleté, poto-poto nde poto-poto. Beno landa reportage yayi rendu par Karine Kibasu. État ya route Mokali na commune ya Kimbanseke me tukisa journal télévision ya Kikongo facile na kumona ti kubanda Soambanza tii na we mona pont to école Bobila Dawa, yo kele kiadi calvaire, nzila nkulunsi pena na kukwenda kote na kuna kwaku, ata bo ke sisa nge camion ke na traction, luvunu na nge, nge ta kufuka ve. Population ya ke zinga kote me kutuba ti nzila bo vanda kitoko, ba camion vanda katuka banda Pascal, yo kwenda na bo tii na nsuka pont, kansi banda entreprise mosi kwisa sala bisalu kote ya kwaku, entreprise ya me sala bisalu, bo me ku abandonner bo ba terrasse, bo me bebisa kaka modèle yayi, nzila me kufwaka, moyen bo kutambula dia kitoko kele ve, bantu me kuma kumona mpasi kote ya kwaku na kutambula, yo kuma kiadi. Kana nge me katuka na route, nge me katuka Pascal, nge me kita na Soambanza, kote ya kwaku, il faut kubula kidiata, sa nge me bula kidiata ve, yo ta vanda mpasi, moyen nge kuma na destination, yo ta vanda ve. Bo me dila, bo me dila tii kilumbu ya bubu, solution ata mosi ke monana ve. Sambu na yo, beto ke lomba na bamfumu, Mutindu yandi baka mabanza ya kubongisa nzila ya kwaku, beno ti na entreprise ya kwiza sala ba terrasse, na kusala ba caniveau côté ya kwaku. Kana nde beno fwete koba na kusala ti nzila ya kuma bisalu kuma tii na nsuka, yo ta vanda kima kitoko sambu calvaire ya bantu ya ke mona côté ya kwaku, yo ke mpasi mingi na kumona ti moyen bo kukatuka kuna samu na kwenda centre-ville, yo kele ve. To kukatuka centre-ville tii na kumata côté ya bo kele, yo ke vanda kiadi kibeni, beno me kusadisa bo, yo ta vanda kima kitoko. Samu modèle yayi, yo ke kiadi, kiadi kibeni. Population yina me bakama na commune ya Ngaliema, bampangi ya Vincent, kuna na quartier Camp Luka, bawu tii kilumbu ya bubu ba me zaba Transco to mpi Esprit de Vie ve, ba kele kaka na mpasi ya transport. Samu na nini? Beno landa reportage yayi rendu par Claude Mavinga. Façon beno me mona ba ke na kutambula makulu play, bampangi ya luzolo, ba kele nde ba habitants ya Camp Luka yina ba ke bokilaka État. Awa, avant nge baka ntomabilu, il faut kulamuka na 4 heures du matin, surtout bamama yayi ke kwendaka na zandu, bampangi ya luzolo, beno tala. Ba me kubama mipiku na mipiku samu na kuvingila ba 207, ya ke na kukwiza ve, bamama me tuba, il faut beto bula ligne 11, ya yina beno me mona bawu, ba me pakata makulu na makulu tii na destination, kasi disu ya ba Ne Kongo, Kikongo facile, yandi vandaka na manimani na bawu, beno kuwa façon bamama me dila par rapport ya ba Transco, ya ke sukaka kaka na ba côté ya nkaka, kasi na Camp Luka, ba me zimba na bawu, ba me dila na bamfumu, ba me tuba play. Yumbu kaka transport yo ke vwandaka, mais tala nzila yango mutindu ya kele. Nzila ya ke mbote ve, ba fwana bongisa nzila yina, samu ba transport me lutaka mingi mingi. Kana nzila ya ke na ya imbi, transport moyen ya luta mingi yo kele ve. Tala mama yayi. Yandi ke na kunyonga samu degré ya trajet yandi ke na kubula samu na kubaka ntomabilu, bawu nyonso ba ke na kunyonga. Yau yina Kikongo facile a me tubila ba autorités compétentes, donc bamfumu, beno loza mpe meso awa na Camp Luka na État, beno tudila bawu mpe transport en commun, samu ba ke na droit ya kuvivre neti ba Congolais nyonso. C'est que diambu, c'est que problème. Kana nge ke zingaka bien na quartier na nge to mpi na commune na nge, mais beno tala condition de vie ya population yina me bakama na Mokali kuna na commune ya Kimbanseke. Mutindu nini bantu ke na kuzingila, ya me préoccuper journal télévisé Kikongo Facile ya kilumbu ya bubu. Beno landa reportage yayi. Tala bien, condition de vie ya quartier Mokali, bampangi ya Vincent, na commune ya Kimbanseke kuna na Ngomba, ya me intéresser journal télévisé ya Kikongo Facile avec impact na idéologie. Bampangi ya Vincent, côté yayi kwaku kaka na mpila beno ke na kumona awa, midinga ke na kubasika play, côté yayi ba ke lambulaka kaka bankuni, na mpila beno ke na kumona mama yayi ke na kulamba awa na bankuni. E buna yina me tadila courant e munu e, ba zabaka bo ata courant ve, donc côté yayi kwaku ba ke vandaka sous-informés na mutindu mosi ya kutubila ve. Beno tala kalayi ngangu, kalayi technique papa yayi me batisaka awa, yandi me sumbaka mwa groupe électrogène na yandi. Beno ndimila munu que ba ke kwisaka kaka awa na mpila beno ke na kumona kisika groupe yayi kele. Yandi me salaka ti ciné, bana ke kwisaka kutala awa avec impact na idéologie. Kana nge pesa 50 francs congolais, nge kota, nge tala. Beno tala na ba conditions oyo ba me vandila, na bamama, na bana, ba ke na kutala kaka play samu ti côté yayi kwaku, courant ba ke vandaka na yau ve. E buna mambu ya me tadila masa e munu e, ba ke tubaka na français l'eau c'est la vie, mais côté yayi kwaku, bantu kele ya kufwa kaka na mpila beno ke na kumona awa. Ba zaba ata masa Régie des eaux ve, ba ke kwendaka tii kuna na nsi na mpila beno ke na kumona bana yayi ba ke na kunangula ba bidon, ba ke na kukwisa na yo, côté yayi kwaku nkutu, masa kele ve. Tala! Beto ke lomba kaka na gouvernement provincial ya ville-province ya Kinshasa, makambu yayi ya tala beno. Côté yayi kwaku, c'est que diambu, c'est que bien ve. Ya me kuma na nsuka charge ya ba Ne Kongo journal Bambiaka, kisika nini beno ke bakaka ba information na beno ya vrai pe ya sûr, mais kaka na ndinga ya Kikongo Facile, batata, bamama. Merci na confiance pe fidélité yina beno ke lemba ve samu na kupesa na Kikongo Facile na beno, bisika nini beno ke bakaka ba information ya vrai pe ya sûr. Na manima ya caméra beto vandaka na mpangi na beto de Chris Atweka, muntu simbaka édition ya kilumbu ya bubu, zina na yandi nani? Olivier Lola, disu ya fioti, mais mayele ebele. Côté ya montage beto vandaka na mpangi na beto Josué Osomba, ono tetela ke mafumbe, mutindu beto ke bokilaka yandi awa na kati ya rédaction ya Kikongo Facile, yandi me sala kisalu kitoko avec impact na idéologie. Josué Osomba, ono tetela ke mafumbe, samu na kilumbu ya bubu, pasula munu. Week-end na beno nyonso me baka ntangu ya kulanda journal télévisé Kikongo Facile. Mwanza week-end mzuri kwa ninyi bote mnapatikana mbele. Mbote na beno nyonso me baka ntangu ya kulanda charge ya ba Ne Kongo. Nisho bana danger, journal télévisé en tshiluba facile, journal. Tshiluba facile, ndundu uvosi wa mpaka. Édition ya mercredi 2 septembre 2015, inaanza mtambo wa baba. Kashiba, kakwata bena mio mibi bonso, kabazakesha mu bikolo. Matondo mingi bampangi na munu ya luzolo, beto me zaba kutana diaka kilumbu ya bubu na cadre ya kwiza. Swahili facile inasikilana ti matajawa. Matondo mingi mpo na fidélité mpe confiance oyo bomesana toujours kopesa biso. Biso mpe na ngambo na biso, tozo préparer bino toujours ba information ya impact na idéologie mpo bozala toujours bien informé. Mais nayebisa bino eloko moko mikolo oyo, bino kuna, bopakata na bino mbangu, mais biso awa, totambola kaka selon etamboli. Kasi mpo na nga mokolo na lelo, Josué Osomba, oponi osanga nini?